Ni sa bula vinaka tale na sema tu mai na yakavi ni vakadromu siga nikua, na iwatiwati ni aua ni kena vakatetaba tu na waqavuka levu na Boeing 747-400, na vakadromu siga Airways ena yakavi vinaka nikua. Au nomuni itokani Mika Qalobula. Elena Domoni. E sa vana siga lau. Da vakavinavinaka ena veitokoni vinaka nei Punjas Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Ena vuku ni nona veitokoni ena yakavi vinaka edaidai. Na aircraft na noqu e cici mai na Mailoli kila, au nanuma de sa qai vale. Au rai ni kila ni vakacebaceba tale tu mai, gadreva o koya me mai tiki tale tu ga ni Dredre Ga Mo Cegu. Bula vinaka tu gona. Bula vinaka mata Mika. Keirau se sota ga na 3 ki na 4, keirau qai mai sota tale qo. Maybe tu ga na aua sa oti ga qo. Io. Sota tiko. E vuka ga o koya na noqu. Laki kelikeli ga vana veinukunuku. Lesu tale mai qo, mai tomani tale tu na Dredre Ga Mo Cegu. Vakarobaca. Vakarobaca. Vakarobaca me dukudukuna. Vakabula tiko vei kemuni kece sara na draiva dau ni vakau lori. Dina sara, dina sara. Ni tolu ni gaunisala cava ni veisemati voli tu mai kina ena yakavi nikua. Right. Vakanuinui vinaka tu ena vuku ni qaravi tavi. Ena veivakaleleci vei ira passenger. Donu vakavinaka, donu vakavinaka. Tou na vakabula vei iratou ni lala qo, ratou sema sara tiko mai qo, Elo mai Aussie. Ena Whitbread Street, Tari, o Veremi Bogitu, o Sivo Bosi Koviti, Ratu Ilisoni Cabelawa, ena 103 Edinburgh Drive, Taree, New South Wales, Cama Turaga Beci, Elvina, vakabula tale tiko yani vei Ruveni Raiyawa, Eparama Tuicakau, na vanua ni job ga i Wingham Beef, eratou sema voli tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara na dau sema tu mai o turaga qo, se qai ka lima ni siga e Australia qo. Oi. Ena igolegole ni veiqaravi, me va na yabaki. Vakabula tiko yani vei koya ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara na digitaka toka mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Vaya, vaya, vakabula tale toka yani vei kemuni sara na marama tina. Seva. Vaseva. Yeah, yeah, mai, mai. It has been a long day. Like, yeah, yeah. Yeah. Okay, what makes it a long day to you, Madam Eleanor? Sa wale sara ga, baleta ni sa qiriqiri tu ga yani, mo lesu tale mai, mo mai katakata ena mata i kemudrau. Lesu mai. O vakavinavinaka ni o gole mai me tu mai lori vata ena Dredre Ga Mo Cegu. Baleta na cava? Kevaka ni keirau tu vata ga ni tagane, ena rairai ca na Dredre Ga Mo Cegu. E tubu na vanua. Io, vinaka, Leno, mo lesu mai. Ia. Bete rau levu e bulu tiko ena butodrau. O iko dem, so tamai. Iko mo tovolei kelia mada na buto i dem. Mo kua ni kelia na vanua e tei tu kina. Mo kelia sara ga na ketena. E, Matamika. E, mai. Bete rau vakacava sara ni vanua rau tu mai kina. Io, dina. Ni vanua rau qiriti yani kina, Dredre Ga Mo Cegu. Io. Rau na cabe koto. Donu vakavinaka. Baleta tiko na drau leqataka tiko na butodrau. Io. E bulu tiko ruku ni foundation. Dou tukuni tu so na kai valagi, mai valagi. Io. Era dau qaravi sausau me rau bisinisi kina. Io. Io, rau qori. E, moku. Vakavinavinaka tale na nomuni veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Tou na vakabula mai na vanua levu o UK. Rau sema tiko mai kina na veiwatini. Mr and Mrs Racule Kabani mai Tobo ni Qio. Vinaka vakalevu sara na sema voli mai kei na kena digitaki toka mai na Viti FM. Ena yakavi vinaka nikua. Mistress mai na Vugalei District School. Marama ni Ra, Arana Yadra, kei na nona watina, turaga ni Taveuni. Mai na Vugalei District School na draiva e curu i loma. Io. Iko na rai vaqo, e wasea toka na koronivuli na draiva ya. Io. Da kua ni draiva ya, dua na kabakaba qai cake vaqo. Vale ni qasenivuli tiko cake, o marama Maqali. Isa. Mai Ra, Arana Yadra. Vakabula tiko ni mataqali dua ni tikotiko mai tale na ua. Mai, mai. Rau dau veiyakavi kece vakadua. Io, io. Rau dau suka mai na cakacaka. Isa. Rau dau mai vakarorogo tu vua na Dredre Ga Mo Cegu. Sa dina, sa dina. Io, Nau Makareta. Io. Talai Tolevu. Right. Vakavinavinaka na kena dau rogoci tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Dina sara. Veiyakavi kece sara. Right. No? Io, veiyakavi kece sara marama tina. Io. Na gauna qo saqa toka na vakayakavi, wa. Io. Dua na nomudrau iyaloyalo, viral tiko na nomudrau iyaloyalo. Oi, cala na ito. Dua na nomudou video, dua na nomudou video. Io, iyaloyalo. Kena iyaloyalo. Iyaloyalo. Dua na nomudrau iyaloyalo. E viral tiko va na Viti FM Facebook page. Sa lai qai sara va na Chat Fiji. Na Fiji memes. Io. Sa mai madua, io. Na nona veivakavulici tiko dua na qasenivuli. Vua dua na gonevuli e lialia. Kila, lialia, vosa bibi. Sa rui vosa bibi na lialia. Na maka ni kuli tale no. Na dua na gone lekaleka mai qo. Na vakavinavinaka tiko na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Tomani tale na ikarua ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Qai vakacava na nomudrau iyaloyalo, na dua na ka au raica tiko vei kemudrau, matai o kemudrau na cakava na drama, e? Dou tukuna na iyaloyalo, Matamika. Dou dredre. Vaka mo tukuni tiko, vaka e dua na nomudrau iyaloyalo vata, drau tabaki vata kina. Io. Vata kina gone mai na veidabibi. Io. Kemudrau ikatolu toka. Na dau qito pin na gone ga. Io. Na nomu veivakavulici, e, Io, io. E, vaka na concept ya. Io. Me baleta na ni sa tekivu tu na vuli, e? Right, right. Dua ga na gaunisala ra da vukei ira toka kina na marama tina, na da vukei ira toka na luveda i vale. Dina sara. Ke mani dredre na veivakavulici mai koronivuli. Io. Keda rawa ni da dua na tiki ni veivakavulici tale ga ra da cakava toka i vale. Io, right. So na ka vaya na kena raica ya, keirau veivakavulici toka na kena buli na naba rua, e? Io. So, e duidui tu na luveda, duidui tu na veika. Naba cava qori buli ya i Sava? O, io, rua. O koya mada ga ni na rua, o vuki cakacaka. Oi. Io. Dua na veivakavulici vinaka vei ira na gone vuli. Io. Mataka Limika ko ira gole caka tiko mai mera mai kalasi dua ira na kidi. Io. Na caka dot. Sova ni vuli. Io, na caka dot. Oi, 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 iko ke caka dot, iko dot. Io. Dot. Io. Ni tu na qasenivuli, me dot ka lailai, iko me buli e dua na dot levu. Io, ni qasenivuli biuta mai na dot me veiwaki. Io. Ko qai mo qai semana na dot. Io. Right. Me qai toso oti. Me dot to dot. Io, me bula tu, e. Io. Io, koya vei so na gone vuli. Io. E dredre, e duidui noda tobotobo, e. Io, right. Io, so vinaka vei ira me caka na dot. Io. Oti qai tukuni vei ira ulunivanua. Io. Ko na sobu. Right. Se batini, se siwa, e? Io. Batini siwa. Sa tini sa jero, na nomu veivakavulici iko matai vinaka na buli naba me vakataka na dot. Sa qai e veivakavulici tiko mo no, e? Io. E noqu tu e dau cala. Oi! Io. Sa kena ibalebale sa cala tiko mai liu, sa cala tiko. Io, ni vinaka tiko ni vakabula vei kemuni na gone vuli. Io. Tale ga na gone, ratou namaka tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Isa, ni ra yadua toka na bilo wai katakata ena yakavi veivuke tiko vei na. Ena kena vakabutari tiko na vakayakavi. Io. Ena yakavi vinaka nikua. Qori ni dau teni vei kemuni ke sara na sema toka mai qori, vakabibi mai na veiyasai vuravura tale eso. Isa, dau bula. Na vakabula tale tiko yani vei ratou na sema toka mai Taveuni, ena yanuyanu bulabula mai Taveuni. Ratou dau sema tiko mai na ucuna i cake me ucuna i ra. Right. Vakabula vinaka tiko yani vei kemudou kece sara, vakanuinui vinaka tiko yani na vuniqaravi itavi. Qori. Ena yakavi vinaka nikua. Au raica na vakacava na nomu raici rau na nomu qase, na nomu gone vuli. Io. Io. E vakatarayalayalotaka sara ga na gone vuli. Se na itavi bibi era dau qarava tu na qasenivuli, na veikoronivuli. Right, right. Na veimataka na duidui gone. Io. Era kauta tiko mai na duidui tovo ena loma ni bai ni koronivuli. Dina sara. Ena loma ni classroom. Right. Oya me qai saga tiko qasenivuli. Io. Me na counter-taka tiko na veimataqali itovo, e? Right. Era kauta mai na gone me rawa ni ra ni biuta yani na veika e gadrevi me vulici. Me ciqomi. Io, me ciqomi. Kevaka sa dredre na nona ciqociqo e dua na gone. E, sa vaka vei Baby Shark, e vuka na dust. Ia, vakabula tiko vei kemuni kece sara na dau ni vakauloa, mataka Limika. Ko tiko qo na kiu. Mai Nadera, na kiu. Na kiu, na kiu, na gaunisala. Ososo. Tekivu tiko yani Nabua. Right. Na back road. Right. Vata na gaunisala levu. Front road. Tiko. Io. Tiko na gaunisala na kiu, e. Right. Io, sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece sara na draiva. Na noa matami ko vodo tiko dua na taxi. Io. Ko me gole vaqo i Rups i Raiwaqa. Io. Na balavu tiko ni kiu ya. Rau lai coqa tale kina e dua na private car, dua na taxi. Sa dina. O taxi sa moce tale, kua ni kiu balavu. Io. Me toso ga vakalailai. Io. Toso ga vakalailai, toso ga vakalailai. Kele. Io. Toso ga vakalailai, kele. Io. Ko na ka ya lutu beka na nona moce, keitou pasi sau dua na taxi. Io. Ko na kele ga ya, qai sa laiva beka tu na yavana na sivi. Oh. Qai yadra mai o koya sa coba vua na private. Qai yadra mai o koya. O draiva ni private sa duri tu i tuba. Oi. Tukutuku tiko vua na nona. Ko se moce ga. Moce ga o koya. Oi. Sa qai kidari koya, qai rai ni sa kele tu na. Oi. Qai vakelea ga na lori na ni sa. Sa kerekere vei kemuni na draiva tu vakauloa, ni vakabibi tiko na draiva ni taxi, PSV drivers, kevaka sa via moce. Io. Sa dodonu mo moce. Na lawa ni draiva. Io. E dodonu mo na draiva tiko ga na loma ni 13 na aua. E, mataqali kiu vaya. Io. Me tiko dua na kemu pakete PK. Ke sa na maca, raici ira so na draiva ni basi. Io. Na maca, ko na ken. Io. Me logunu tiko, baleta na kiu sa toso ga vakalailai kele. Iko baci dua vei iko, dua tu vei iko na nona long bar. Dua vei iko na long bar. Io, me vaka na tiko vei kemuni na draiva tu vakolori, kevaka sa via moce kele. Kevaka kila ni sa yadra tiko mai vakamataka, vakila tiko na traffic jam. Nanuma tiko, e tiko na gauna ni noda cakacaka. Io. Me tautauvata tale ga na gauna ni nomu cakacaka kei na gauna ni nomu cegu. Io. Baleta mo vakarautaki iko tale ena vuku ni cakacaka ni siga ni mataka. Kevaka sega sa na vaya. Io, no, iko dau vica na aua na nomu moce? O yau dau walu vinaka na aua noqu moce. E yadra vei, yadra vinaka. Baleta ni dau ya moce vakayakavi. Io. Yadra vakamataka lailai sara. Dina sara. Qai dau tolu, veimama ni tolu sa dau yadra. Tou sa tamani yadra sa dau mataka sara. Io, baleta na coni ti. Oi. Ko gona tina ya. O vua sa dau tamani yadra vakamataka sara. Bete. E tu na kona coni ti. Io. E bete rawarawa, na roti sa ra volitaki tu na makete. Io. Na madrai sa ra caka oti tu, sandwich taki tu, sa ra volitaki tu. E sega ni vaka o yau, bulele. Dredre Ga Mo Cegu, Punjas, win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Ia, tomani ka vakarui na Dera ga mo Dera, na yakavi ni vakadromu siga nikua. Donu vinaka. Ena vinaka na iPunjas. Isa. With the Champions Giveaway with Punjas Flour. Vakabula tale vei kemuni kece sara veiwekani. Dina sara. Ni sema voli tiko mai na vuku ni, ni bula, ni bula. Beka i vale na yakavi ni sotavi tiko na oso ni gaunisala. Io. Vakavinavinakataki ena nomuni sema voli toka mai. Right. Na vanua cava ga o ni qaravi toka mai kina ena yakavi vinaka edaidai. Io. Vuqa era na overtime tiko beka. Io. Vuqa era sega ni overtime. Ia, era solia tiko na ulubale ni overtime i vale. Right, right, right. Kua. Ia. Me vakataki qo. Ia cava? Ko na tarotaro ga tiko, e ulubale tiko vei cei? Io. Vakabula tiko ni Lautoka i Matamika. Mai. Wairebatia Farm. Wairebatia Farm. Au sema toka mai kina ko veisiga kece ko. Dina sara, dina sara. Momo Sevuloni Moce-Wai. Right. Mai Ositerelia na Vukula Draunileba. Dou bula. O ni vinaka tiko na vuku ni qaravi tavi. O ratou na Sheraton staff, o ratou na Sheraton staff. Ratou sema tale tiko mai ena yakavi vinaka nikua, dou na tavalequ qo, cauravou mai Sokasa. Isa, dou bula. Vakabula tiko yani vei Maku, vakanuinui vinaka tiko yani. Vilivi, vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni kena dau digitaki tu mai. Io. Vei kemudou na staff taucoko sara ni Sheraton. Io. Na nomudou dau sarava tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Isa. Ena veiyakavi taucoko sara. Io. Mai, mai. Warai, warai, warai. Baci dara ka sa baci varau vale wai me qo vei au. Warai, warai, tabu. Baci dalo sika na drimu. Baci dalo sika na drimu. Warai, warai, no, ni na sa tekivu me coka mai na bui ni. Vakadua, vakadua, vakadua. A? Vakadua. Na cava e vakavuna mo sa tekivu veisautaka vale na ivakarau ni kemu irairai? Io. Me sa vaka me sa yali na bale. Kua wa koe. Qito. Qai sa vaka me sa seru davo mai na buiniga. Mo sa via buiniga. O ira kece na kilai au mai na gonevuli. Right. Era kila vinaka ni au buiniga mai na fomu tolu ki na fomu vitu. Qai cava o via bale kina? Primary school. Io. O yau dau buiniga tu ga. E cava, o iko vakaukauwataki me bale ulu? Lala, rombo. E duidui tu mataqali me ka. Qai tu vaka, sa qai tu vaka. Tukuna o koya. Io, era kece ra kila, era kila ni dau buiniga tu. Io. Sa yaco mai na dau na mataqali ni vuli. Io, io. Toro cake. Io. Veisau mada, veisau. Io, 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 io. Io, veisau, sa mai cakacaka, sa raica ni lesu tale mada. Kila na dau veisautaka tiko na uluda. Io. Ena dua tani tale tu ga kina rairai. Se mani vaka. And sa vaka me boring tale mai, sa dua tu ga lai cakacaka ni ulu. Io. Oti veisau, e. Right. Oti qo, caka tale, dua tale kena lai cakacaka. All right, all right. E cava, remote taki tiko mai ya me veisautaka. Io, io, vakanuinui vinaka vei kece sara tiko, vei kemuni kece sara sema toka mai na vei hotel i Saravanua, dina sara. Mataqali Mika. Mai, dina sara. Na yatu Yasawa, e? Io, io. Ra dau sema tu mai vana veigauna kece vakadua ni Dredre Ga Mo Cegu na veiyakavi. Dina, dina. Suka tu na cakacaka, ra dau mai sarasara. Me ra wele tu kina me vakasevu tu ni cakacaka. Io, ni ko sa vaka mo sa, mana siga. Cava qo mo sa ulu vakaviti mai vakavinaka. Io. O mataqali qo, sa vaka me qai biu tale vei na nona somu ni wai levu. Somu ni wai. Io, io, na nona somu ya. Era biu tu me rau sota, e? Au raica tu na nona somu ni wai dua na gone ni sa kalo sara tu ga na kena turaga, e? Io. Na gone sa kila ira na mataivalu na gone liu, e? Io. Na ratou kilai tani tu ya na vakasomu ni wai. Rua ga na ka na somu ni wai, ka rua ya buiniga. Io. Io, ni vaka me qai drau vakatoka me qai votoka mai na nona somu ni wai. Io. Right. O keda tou kalougata sara ga na 1942, na nodatou dabe tu. Sega, na keda irairai, ira mada ga na wekada na turaga ni Viti makawa, ira na tubuda. Ira vakatubulu tu ga, e? Io. Baleta ni ko sa qai mai qo, e? Ira iseru cigi tu ga i uludra. Right. Io. Ka vo me doro mu iseru tu me ca. O no me doro na iseru vitu. Ko e matai rua wale, e? Ave, ma mono. Vakanuinui vinaka tu yani vei keda na vuni veiqaravi na yakavi vinaka nikua. Kevaka me da lesu tale na iqeqe makawa. Io. Me lesu tale mai na ikotikoti makawa. Levu na ka sa tu na noda. E vaka eda sa toboka tiko na ivukivuki vou. Mai valagi na veika sa vawelei keda na mona livaliva. Eda sa raica. Io. Eda sa veivakamurimuria tiko. Qo e dua na ivakaraitaki vinaka vei Noa, na nona sa lesu tale tiko ena nona ikotikoti. A vo na isulu dredre kau. Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Oti, oti, wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, ena veitokoni vinaka nei Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Meda lesu tale ki na noda ilakolako makawa. Au nanuma sara na post na yakavi na bogi o nona mata, turaga mata ko. Oh, so. O Marika. Io. Post taka cake, na vunikau, na vunikau post taka cake. Io, vakataro au. Ena Viti FM Facebook page, ena yakavi nanoa e post kina o koya nanoa. Io. na sega ni kila tiko mata. Au vakavinavinaka vua ni vaka me sa qai kidava mai o koya. Ni kau ya, e tarova na mate kece ga. Tarova na mate. Io, io. Na mate kece ga. E? Io, na wainimate tiko. Wainimate tiko na kau ya. Kua ni dau biu cake. Io, koya vaka, na kau ya vaka me vunitaki tu, e? Vunitaki tu. E vunitaki tu. Qai biuta cake mata Marika. Io. Au vakavinavinaka vua. Io. Au vakavinavinaka vei iratou qo na sarava na itaba, vei kemuni na sarava. E dua na itaba se vulavula na se ni kau ya. Ko na vu, vu, e? A? Tekivu tu na vu, e? Sega, o turaga mataqali. Io. Ni rogo tu ni vaka turaga ya so, o turaga, o turaga mataqali. E, saka, sio, saka. Sio. Io. Au sio tu ni sio. Io. Na via lai biuta cake sara tu na mona livaliva na tamata na kau cecerea. Na kau tabu. Na kau tabu. Na kau tabu. O koya, e walia mada ga o koya na HIV. Io. Na HIV? HIV and AIDS? Io. Tavi iko mada na HIV. Vakabula tiko yani vei mataqali Marika, vinaka vakalevu sara se vakabula mai. Oti ko sa baci vakarau toka Marika me tomana tale na bogi kei iko sa kerekere. Io. Me dau vakalaiseni na veivunikau era dau tabaki ena ivola mate. Baleta, kevaka me taba cokocoko mai. Io. Keda rai nanumi me moli karo se. Ko e dua na sa cici. Io. Ko na kena cici qai laurai tu ni ko na le, nodrau lewe ni kawamata. Io. Au sa tukuna vua. Au a biuta mai vua na noda itokani ni veitalanoa na chat group. Na cava e biu mai kina vua na mona livaliva ni Viti FM na kau qo. Baleta ni kau tabu. Kevaka sa na qai kilai. Vakavinavinaka tiko yani vei keda na yakavi vinaka nikua. Duidui na vanua eda cavutu mai kina, duidui tale ga na ka eda kilai kina, keda na iTaukei, na ka eda dau diva, se keda idivi tu, na nomu iko ya mata. Na noqu eu. O keitou na wasawasa. Right. Io. Keitou na senikau ni baravi. Ni keitou lutu vaqo, keitou kadre. Kadre. Ena vanua cava ga keitou gole kina. Tubu. O koya ni na, e kauta na ua. Kemudou tale ga e noa niu. Te hela va niu. Niu tamu yau. Io. Na kau qo ni ciri vaqo, e yaco vua na dua na yanuyanu, e takasa. Vua. Na gone takasa kina, e kadre. Io. E bula, e vua, e vatu ya. Keitou e vaya. Vanua ga keitou toso kina takasa kadre. Ya. O! A? O iko no? Kere bala kemudou mo dou qarauni vinaka sara. O, dua tani, dua neitou vabula. Io. Dua ni vabula tiko ni, dua neitou talevu tiko i Australia, vua ni vinaka tiko ni vei Akisi. Vinaka vakalevu sara na sema voli tu mai ya. E kadre Australia qo. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veiqaravi ena vanua cava ni veitokani voli mai ni. Kemudrau, cava na nomudrau kau? Kavika, mataka. Kavika. Kavika. Kavika Dreuloa. Bula vinaka lewe Kavika. Kavika. Io, dei tu Kavika. Kevaka iko totoka vata kei ratou mai Lutu Wainibuka. Io. Ni tu na Kavika. O ratou mai Lutu Wainibuka, o ratou tale ga na Kavika. Io, sa na vanua eratou taumata tu, e? Io, Eps Tamaivati. Io. Draiva ni basi levu mai Okaladi. Qo levu tu na loma ni basi na Viti FM. O koya lewe Kavika. Vabula tiko vei Eps Tamaivati. Draiva tiko mai Okaladi, o koya na turaga ni Lutu. Io. Mai Wainibuka, kemudou kau vata. Keitou, e duidui tiko na Kavika, ratou qo ra Kavika ko Kalilai. Io. Keitou. Iko Kavika levu. Io. Io. Kavika vata, kemudou mai Lomainasau. Ai, Lomainasau. Lomainasau mai. Io, tiko, vabula tiko ni vei Baby Shark. Right. Qiri tiko mai ko mataka lailai, tu na ko ni tauvimate tiko. Io. Me dua na ko ni Kavika. Ke sa tauvimate Baby Shark. Mo iko na nodra ova, ni o ova sobu mai vei iratou na wekada tu mai Nakelo. Ni mai tara tiko na Kavika. Io. Mo na lai solia vua, ova taki na kura tu mo Kavika. Kavika. Sa na mai cava na Dredre Ga Mo Cegu, mataka na qito ni Drua. Vakadua. Ena rara levu na Chocho Bar mai Lautoka. Oti sara ga qo sa na take off sobu tu. O iko. Io. Da na lai sota yani vei kemuni na sema tiko mai na sasavara ni noda vanua. Io. Sota yani na rara levu na Chocho Bar mai Lautoka. Ni 25 na miniti me 4 na kaloko ena yakavi ni mataka. Io. Na veidresu qalibulu. O Drua ena sokota na draki cava ga. Hurricanes, cyclone, se cava ga. E rawa ni na sokota. Na matatimi ni Drua. Toso Drua, toso. Io. Vakanuinui vinaka ni da na sota yani ena siga ni mataka na qito levu ni Drua mai Lautoka. Cava na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Vakavinavinakataki ena vuku ni veitokoni vinaka na Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Namaka tale ena yakavi ni Moniti ni macawa mai qo, o Mika Galupo. E sava na siga levu. Ni vakacegu vinaka. Sa moce. Ni sa moce.